Hlahai Hla bung 8 chang 6-a chun, hmangaina chu thina angin a hrat a, a ti a. Nga le tui hi an inṭhe thei naw ang bawkin, Krista hmangaina chun a mi ṭhe thei naw a. Bohmang ei ni lai le bawsetu ei ni lai khawma, ei hriet hma khawmin aman a mi lo hriet a. John thawnkhatna bung 3 chang 19 chun, aman a mi hmangai hmasak leiin ei hmangai a ti a. Ei hmangai hma khawma aman a mi hmangai a. Ama chu nau dinga mi thlangtu a nih ti ei hriet hma khawma, ama chun nau dingin a mi lo thlang a. Chanchin Ṭha John bung 15 chang 19 chun, nangnin i mi thlang naw a, keiin ka thlang ning cheu a. Johan thawnkhatna bung 3 chang bula chun, ngaituo u, Pa'n a mi hmangaina chu va nasa de, Pathien nauhai a mi buk chu a ti a. Kha leiin Pathien mi hmangaina hi a nasa a. Misuol hring thlak lo, Pathien naua Lalpa'n a mi zuk inbuk el chu, ei Pathien ropuina chang raw se. Hallelujah. Lalpa chu ropui tak raw se. Sal intanghai intlan dingin Lal Krista chu khawvela a hung a. Chuleiin chun tu khawmin a unau khawm intlan thei naw nia. Pathien kuoma intlanna pe pek thei naw nia. An nun intlanna chu to tak a na, sum iengzat khawma dei naw nih. Khawvela mi pek thei ni lo. Chuong tieng a taka Pathien hmangaina, nau nina thlarau, zakhamna thlarau, thlamuongna Lalpa'n a mi zuk pek el. Amen. Ei Pathienin ropuina chang raw se.